Eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan. Koṃṃool kōn jouj im oṇaak eo aṃ ñan kōm Irooj Anij. Koṃṃool kōn family kein raar kobatok Irooj ilo iien in eṃōḷo. Ak raar kōjenolọk bwe ren itok kautiej etaṃ, kakatōptōp āt eo etaṃ eutiej Irooj Anij. Ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ ilo iien am kabuñ, lewōj iien worship, ri-kōjjañjañ rein ilo aer naaj lead armej rein aṃ ñan nōbar. Irooj ij jar kōn naan eo aṃ ilo an naaj deliver Irooj Anij. Ij jar kōn family kein Irooj ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Pād ippān rūkaki ro aṃ, pād ippān ri-tōl rein kajjojo. Armej rein ro im rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. Media aolep aikuj kein ilo bōro otemjej ilo raelepen rainin. Irooj lewōj media im aolep rein renaaj bōk kuṇaer Irooj ilo jibboñōn in rainin. Rein kōmij jar ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Amen. Jen nōbar Irooj ijo jej pād ie. Hallelujah. Jisōs ṃōṇōṇō ilo jibboñōn rainin. Ej ba iar ṃōṇōṇō ke iar lōñ ṃōn Jeova. Eñin kōn an bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iakwe eo. Ej kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, elaṃōj bwe ia ij anemkwōj, O ia anemkwōj. Eñin kōn an bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iakwe eo. Kūr ñan etaṃ, kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, elaṃōj, elaṃōj bwe ia ij anemkwōj, O ia anemkwōj. Jej jerọwiwi, reḷọk jān bōd ko an laḷ in, būruō ej jañ, a ej lañ. Kwaar kotak ḷọk jān level, kakiki kōn kwe im ña, būruō ej jañ, a ej lañle, a ej lañle. A ej lañ, a ej lañle. Ij kanemkwōj eok, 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 ij kanemkwōj eok. Ij kanemkwōj eok. Ij kanemkwōj eok. Ij kanemkwōj eok, Peter. O, ij kanemkwōj eok. Ij kanemkwōj eok. O, ij kanemkwōj eok. Ij kanemkwōj eok. Ij jerọwiwi, reḷọk jān bōd ko an laḷ in, būruō ej jañ, a ej lañle. Kwaar kotak jān level, kakiki kōn kwe im ña, būruō ej jañ, a ej lañle, a ej lañle. A ej lañle. Eñin kōn an bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iakwe eo. Ej kūr ñan etaṃ, ej kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, elaṃōj bwe ia ij anemkwōj, ia anemkwōj. Eñin kōn an, eñin kōn an bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iakwe eo. Ej kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, ia ij anemkwōj, O ia anemkwōj. Eṃōj anjọ, eṃōj anjọ, jej jerọwiwi, reḷọk jān bōd ko an laḷ in, būruō ej jañ, a ej lañle. Kwaar kotak kōn kwe iṃaan būruō. It's kind of koshiō. It's kind of koshiō. It's kind of koshiō. It's kind of koshiō. Kind of koshiō. Oh, it's kind of koshiō. It's kind of koshiō. It's kind of koshiō. Ready, it's kind of koshiō. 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 Eṃōj an jān jerọwiwi, reḷọk jān bōd ko an laḷ in, būruō ej sar, a ej lañle. Bar kotak ḷọk jān lep eo kakiki kōn kwe im ña, būruō ej sar, a ej lañle, a ej lañle. A ej lañle. Hallelujah, kabbokbok ñan pād ie. Hallelujah. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, wūjtak e, kautiej e an Irooj. Ejjeḷọk aō, ej kōṃṃan pein bwilōñlōñ aō. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj aolep kotak, kotak etan an Irooj. Inaaj aolep, inaaj aolep nōbar Irooj. Inaaj aolep nōbar etan. Ej tōllọk im bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nōbar. Alkōn kāālōt, kāālōt būruō. Alkōn kor ko jar. Alkōn al eo an Jetōb ilo būruō. Inaaj aolep nōbar Irooj. Inaaj aolep nōbar etan. Ej tōllọk im bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nōbar. Alkōn kāālōt, kāālōt būruō. Alkōn kor ko jar. Alkōn al eo an Jetōb ilo būruō. Praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, wūjtak e, kautiej e an Irooj. Ejjeḷọk aō, ej kōṃṃan pein bwilōñlōñ aō. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj aolep kotak, kotak etan. Praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, wūjtak e, kautiej an Irooj. Ejjeḷọk aō, ej kōṃṃan pein bwilōñlōñ aō. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj aolep kotak, kotak etan an Irooj. Inaaj aolep nōbar Irooj. Inaaj aolep nōbar etan. Ej tōllọk im bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nōbar. Alkōn kāālōt, kāālōt būruō. Alkōn kor ko jar. Alkōn al eo an Jetōb ilo būruō. Praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, wūjtak e, kautiej e an Irooj. Ejjeḷọk aō, ej kōṃṃan pein bwilōñlōñ aō. Inaaj nōbar e, Kūrjimōj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Kūrjimōj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Kūrjimōj, ami eo an kōjbaj, im bōk jikin im baj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Kūrjimōj, jen rupe wōr ro ri jerko. Maj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Kūrjimōj, ami eo an kōjbaj, im bōk jikin im baj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Jen kōn aō aolep kein tariṇae ko. Jen asōsō kaisesat. Jen peran, jen peran im lale kwe, im jen letok jikin im baj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Jen maj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Maj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Maj, ami eo an kōjbaj, im bōk jikin im baj, ibūrupe wōr ro ri jerko. O jen kōn aō aolep kein tariṇae ko. Jen asōsō kaisesat. Jen peran im lale kwe, im jen letok jikin im baj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Jen aō aolep kein tariṇae ko. Jen asōsō kaisesat. Jen peran im lale kwe, im jen letok jikin im baj, ibūrupe wōr ro ri jerko. Jesus. Ekwōjarjar e, juon eo eṃōj kapit eō. Jesus. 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 Ekwōjarjar e, juon eo eṃōj kapit eō. Jesus. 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 Ekwōjarjar e, juon eo eṃōj kapit eō. Jesus. Come on, Jesus. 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 Ekwōjarjar e, juon eo eṃōj kapit eō. Jesus. Etaṃ jān bōtani ilo lọñiū, Jetōb eo aṃ en bōk dān kōj iepḷọk ñan naan ko aṃ rej meram iṃaan aer. Jetōb eo aṃ en ṃōjṇọ, ejje bwilōñ aō. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aia. Jisōs ña ij iọkwe eok. Iọkwe. Etaṃ en ṃōk Anij ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ en ṃōjṇọ, ejje bwilōñ aō. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aia. Jisōs ña ij iọkwe eok. Iọkwe eok. Etaṃ en ṃōk Anij ilo lọñiū. Naan ko aṃ rej Naan ko aṃ rej meram iṃaan aia. Jisōs ña ij iọkwe eok. Iọkwe. Hallelujah. Jesus. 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 Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Kwōjarjar e, ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Ekwōjar, ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Jesus. Jesus. Etaṃ en ṃōk Anij ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ en ṃōjṇọ, ejje bwilōñ aō. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aia. Jisōs ña ij iọkwe eok. Iọkwe. Etaṃ en ṃōk Anij ilo lọñiū. Jetōb eo aṃ en ṃōjṇọ, ejje bwilōñ. Naan ko aṃ, naan ko aṃ rej meram iṃaan aia. Jisōs ña ij iọkwe eok. Iọkwe eok. Jesus. Hallelujah. Kiiō ij kōttar, ij pād ilo aṃ jar. Kiiō ij oñkaak eok. Irooj ilo iọkwe, ij kepaak eok ilo aṃ jar. Bwe en ḷapḷọk wōt aṃ jeḷā eok. O, kiiō ij kōttar, ij pād ilo aṃ jar. Come on, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Jesus, hey, letok, letok ñan eō. Come on. O inaaj jepḷaak āinwōt pein. Jesus, pād ilo ña. Jesus, aolepen aō mour ij lewōj, letok, letok ñan eō mour. Inaaj jepḷaak āinwōt pein. Bar juon ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. Pād ilo ña. Pād ilo ña. Aolepen aō mour ij lewōj, letok ñan eō mour. Inaaj jepḷaak. Come on. Āinwōt pein eagle, pād ilo ña. Aolepen aō mour ij lewōj. Jesus, kwōn letok, kwōn letok ñan eō mour. Inaaj jepḷaak āinwōt pein. Bar juon ippān doon, armej ro an Anij, jen ba Irooj pād ilo ña. Pād ilo ña. Ma telelelele. Karatalalala baso tierandalala. Hey. Letok ñan eō mour. Inaaj jepḷaak āinwōt pein eagle. Jesus. Come on, jino aṃ kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Jino aṃ kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Jen jab ṃōkaj. Jen jab ṃōkaj, armej ro an Anij, jen jab ṃōkaj. Rainin eṃōj kōjenolọke bwe jen itok iṃaan mejān Anij. Taramako teleke. Yalananamamamamashit. Jesus, Jesus, Jesus. Oh. Ij jab kōn aō jeḷā, ak kōn Jetōb eo aṃ. Come on, ij jab kōn aō maroñ. Ij jab kōn aō maroñ, Jesus. Ij jab kōn aō kajoor. Hallelujah. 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 Ak kōn Jetōb eo aṃ. Bar juon ippān doon, ij jab kōn aō maroñ. Ij jab kōn aō maroñ. Ij jab kōn aō kajoor. Jesus, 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 Jesus. Ak kōn Jetōb eo aṃ. O ij jab kōn aō maroñ. Ij jab kōn aō kajoor. Yes, yes, yes. Ij jab kōn aō Yes, Lord. jeḷā. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Eṃōṇōṇō āt eo etan Irooj. Ej tōllọk in bōk nōbar im utiej. Innām jen lelōñḷọk peid ilo nōbar. Jen al eṃōṇōṇō āt eo, eṃōṇōṇō āt eo, eṃōṇōṇō āt eo etan Irooj. Come on, flow with me. Jen al eṃōṇōṇō āt eo etan Irooj. Come on, armej ro an Anij, come on. Ej tōllọk in bōk nōbar im utiej. Innām jen lelōñḷọk peid ilo nōbar. Jen al eṃōṇōṇō āt eo, eṃōṇōṇō āt eo, eṃōṇōṇō āt eo etan Irooj. O, jen al eṃōṇōṇō āt eo etan Irooj. Come on. Ej tōllọk in bōk nōbar im utiej. Innām jen lelōñḷọk peid ilo nōbar. Jen al eṃōṇōṇō āt eo, eṃōṇōṇō āt eo, eṃōṇōṇō āt eo etan. Ej tōllọk in, o, bwe ej tōllọk in, ej tōllọk in. Kiiñ in kiiñ, Irooj in irooj, ej tōllọk in, ej tōllọk in, ej tōllọk in. Kiiñ in kiiñ, Irooj in irooj, kōmij nōbar eok. Eñe kwaar kobatok ilo jibboñ in rainin, ālikin raelepen rainin, im kwōj aikuj jar. Ewōr jet men ko kwōj kōṇaan bwe Irooj en meet eok kake ilo ālikin raelepen rainin. Meñe nañinmej, meñe breakthrough ilo finance, ilo marriage, ilo relationship. Ak kwōmaroñ kar kobatok im ba, rikaki, ilukkuun aikuj jar. Ña lukkuun discourage, ña lukkuun aikuj jar. Ñe kwe in ilowaan ṃwiin, bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Come on, bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Irooj epojak in meet eok ijo kwōj pād ie. Jesus, Jesus, Jesus. You are my God that healeth me. Hey, you are the Lord, my healer. You sent your word. You sent your word. Oh, and heal my disease. You are the Lord, my, kwe Anij. Kwe Anij, kwaar kōmour eō. Kwe Irooj, aō ri kōmour. Kwe tok aṃ naan, ej kōmour eō. Kwe Irooj, aō ri kōmour. Kwe Anij, kwaar kōmour eō. Kwe Irooj, aō ri kōmour. Letok aṃ naan, ej kōmour eō. Kwe Irooj, aō ri kōmour. You are my God. You are my God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God. are my God. Oh, you are my God. Come on. Hey, you are. Armej rein ijin ṃaan, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Claim e kemour. Claim e kemour. Claim e breakthrough. Anij in arro emour. Jisōs epojak, epojak ñan an uñūr eok. Rama mama ma teria raba jete. Korobo tia landa. Tiere jete kia ramba boso jete. Oh, kwe Anij. Kwe Anij e kwaar kemour eō. Kwe Irooj aō ri kemour. Letok aṃ naan. Ta mama ma jete. Jesus. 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 Hallelujah. Rikaki Tobor, itok im jar kōn aolep ri nañinmej rein ilo jibboñōn rainin. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij. Kōnke kwōj Anij in men otemjej im kwōḷap. Koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj ilo aer itok iṃaan mejaṃ Anij im bōktok eddo kein aer. Irooj, eḷaññe ewōr ilowaan ṃwiin Anij im epād nañinmej ippān Anij, ña ij jar Anij bwe kwōn uñūri kōn kajoor eo aṃ. Kōn ri-pidpid ko 39 kōmij claim e Anij ioon armej rein Irooj. Rein rej barāinwōt pād ilo Facebook Anij im rej likūt aikuj kein aer. Ewōr Anij im rej pād ilo nañinmej, ña ij jar Anij bwe kwōnaaj meet er, kwōnaaj uñūr er kōn kajoor eo aṃ. Kōmij jar ilo eto etaṃ Jisōs ekajoor. Kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Aolep armej ro raṇ rej ba ippān doon, amen. Kajjuḷọk peiṃ ñan armej ṇe iturūṃ. Iban ṇe ba kwōn jibwe pein bwe ijeḷọkin ñe kwe baaṃle kwōmaroñ jibwe pein. Ak juon in kōj, ej jelōt kōj. Im ikōṇaan bwe kwōn kajjitōk ippān armej eo iturūṃ ta ṇe kwōj kōṇaan bwe in jar kake. Kwōjeḷā ke eklejia in ad ej juon eklejia in jar. Ikōṇaan bwe kwōn jar kōn armej eo iturūṃ, rikaki Boknor itok im tōl kōj jar kōn aolep men in aikuj kein an armej rein. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen. Koṃṃool kōn ri-jilōk in juon raan eṃṃan Anij Jemem ilañ, ilo aṃ itok Anij Jemem ilañ im kabuñ Anij Jemem ilañ ilo raelepen rainin. Kōm armej, kōm ar itok kōn ta ko im rej pād ilo būruōm Anij Jemem ilañ. Irooj, ña ij jar kōn rein im rej pād ilo aikuj Anij Jemem ilañ ilo finance. Kōmij jar kōn finance breakthrough Anij Jemem ilañ. Rein rej aikuj ilo kemour Anij Jemem ilañ, ña ij jar bwe kwōn kemour er jān aolep kain nañinmej Anij Jemem ilañ. Irooj, ilo raelepen rainin kōmij ippān doon Anij Jemem ilañ im tōmak āinwōt juon eklejia. Irooj, ña ij jar im lewōj armej ilo 25 im 26 Anij Jemem ilañ im rein raar deḷọñtok kōn elōñ kain aikuj ilo bōro. Irooj, kōmij jar im claim e ta kein im rej pād ilo būruōm Anij Jemem ilañ. Kōmij jar kōn aikuj kein ilo kapijuknen Anij Jemem ilañ. Rein rej aikuj jikin jerbal Anij Jemem ilañ, kōmij jar bwe kwōn open door Anij Jemem ilañ. Irooj, koṃṃool kōn mour in marriage Anij Jemem ilañ, ña ij jar bwe kwōn kōṃṃan bwe en pen Anij Jemem ilañ. Irooj, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok bar juon alen. Lewōj kōm otemjej iuṃwin tōl kab aiboojoj am jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah, koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Reiwōj ñan jilu im emān armej, ba ñan e im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok im koṃ maroñ in jouj im jijet. Hallelujah. Jebar ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe jej itok kiiō ñan ad karwaineneik doon ilo ālikin raelepen rainin. Woo, what a great Sunday, amen. Ewōr jet ekar enjoy ki snow eo raan eo inne? Ewōr jet ro relukkuun mijak in ettōrto, ña ij lukkuun eṃṃakūt kar ilowaan iaḷ kaṇe. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Wait. Praise God. Kiiō imeḷọkḷọk ta eo iar itōn ba. Kaṃṃoolol Anij. Eṃṃan Anij ej ṃōn ta? An ṃōkaj, amen. Ejjeḷọk ri mej ilowaan ṃwiin. Come on, come on. Kōn an bōk iien in eṃṃan ilo etan rikaki ro ad reḷap, Doctor James Marocco, Pastor Colleen, barāinwōt Pastor Dustin, Pastor Bete, im Pastor Yoji, im Pastor Tata, amen. Praise God. Jej jino ad kanaan, amen. Hallelujah. Juon iien juon raan, eñin ej tōmak eo ad. Im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein jined im jemed. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin ej kab first time in an kobatok? Eo, ejjeḷọk ar visit ilo wiik eo kiiō. Ij kōṃṃan kōjak, bōtaab eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe ijeḷā ke juon iien juon raan aolepen jea kein renaaj obrak. Juon iien juon raan kōjeañ eban kōjerbal ṃwiin. Ewōr juon jikin eo Anij ej kōpooj ñan kōjro ak ñan Springdale in. Amen. Ak ej bōk wōt kwe im ej bōk wōt ña ñan arro maroñ in kajeeded gospel eo im kōnoortok armej. Ak kwōj ita jab wōt, o ejjeḷọk. Okay, eṃṃan, kōjro itōn kọpe. Ej ṃōj wōt aṃ kọpe, itok kōjro itōn jar. Kwe iar baj amedek wōt, itok. Praise God. Ej wōr jet kain ḷōmṇak rot in bwe, kain aujidi tok er. Ñe Setan ej aujidi kōj bwe jen deḷọñ ilo kab eo, etke jej jab aujidi ri nana ro bwe ren deḷọñ ilo eṃṃan? Kajjitōk, juon iien kajjitōk ekanooj in eṃṃan. Eṃōj, ij kōṇaan bōk iien in eṃṃan ro ilo online ñe ej kab kwe first time. Door ilo comment box ṇe. Hey, I'm new. Im rein rej moderate aolepen men kein renaaj follow up ippaṃ. Enaaj wōr juon call. Enaaj iwōj ñan eok, im enaaj follow up ippaṃ. Ekwe, ilo etan rikaki ro jined im jemed, jejeḷā ke ejja kōj wōt in, jekōṇaan bōk iien in eṃṃan im karuwainene aolep. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn amieañ kar maroñ in door aolep men im itok ñan iṃwe ṃōn Anij. Iṃwe ṃōn Anij ej iṃōn anemkwōj, ejjeḷọk bar juon jikin eṃṃanḷọk jān pād iṃaan mejān Anij. Amen. Eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Anij. Jemaroñ ke ba karuwainene eo ad ippān doon. Ilo aō naaj bōnbōn ñan jilu, ñe kwe eo juon im lukkuun dik ainikiōṃ, ekwe kōḷap ainikiōṃ, iiō kāāl men in. Amen. Ekwe, kōjeañ naaj laṃōj kōn juon ainikien eḷḷaaj. Juon, ruo, jilu. Praise God. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ekwe, jej itok kiiō ñan ad lale kōjjeḷā kein. Hallelujah. King Springdale, ijoke mijak in mour ippān armej, kajoor im wōn. Early morning prayer jān raan in Monday ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Ewōr weekly service ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Sign up ñan new membership class ilo Next Step table. Jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an King Springdale ak bōjrak wōj ñan Next Step table ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Ejiṃwe, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jete ear alwōje conference eo kōpeḷḷọk ko ilo raan in Bōḷaide eo im jota, ewōr jete ej tune in ilo men kaṇe? Ij ba ñan eok, ñe kwōjjab tune in ilo conference in ilo Maui, kwaikuj. Kwōlukkuun aikuj in tune in bwe elukkuun aorōk. Im ri-kwaḷọk rein rej itok im kaketak ānbwin an Kraist ilo Kings, eḷap aer lukkuun mighty men and women of God. Im eṃōj an Anij leḷọk jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ioon rikaki in jemed Doctor Murao bwe en maroñ in jeḷā wōn ro bōktok er ñan kaketak kōjwōj. Im ij tōmak jọteen in, jouj jenaaj koba ippān doon im lale, kobaḷọk ilo conference in. Hallelujah. Aolep ren ba, ekkat ine. Ekwe eṃōj. Bōlen kwōjaje ta in ekkat ine. Aolep ren ba, sow seed. Ekwe ej kab dikḷọk wōt ami eañ keroro. Ekwe aolep ren ba leḷọk. Ebajjeet. Bar juon, leḷọk. Āinwōt illu aṃ ba ḷe, Deacon Marjan. Ñe epād Baibōḷ ko aṃ ippaṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan bok in Jabōn Kōnnaan 11 jebta kab 24 eoon. Ej juon eoon eo ebwe an kajoor an itok. Im ñe ejako Baibōḷ ko ituruṃ, Baibōḷ eo aṃ ituruṃ, ekwe, jab inepata, roñjake wōt. Ilo aṃ kōpooj būruōṃ ñan arro ekkat ine ilo ālikin raelepen rainin. Jabōn Kōnnaan 11 kab 24 ej ba, ej kōnono āinwōt in, jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiie wōt. Rej ṃweiieḷọk wōt. Ak bar jet rej dāpij wōt ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk wōt. Kwe lo ta in naan kein an Anij rej ba? Okay, ñan lukkuun kōmāje ñan kōjro, bwe kōjro en lukkuun meḷeḷe. Jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, rej jab dāpiji, rej leḷọk ṃani ko aer, rej ṃōṇōṇō in leḷọk, rej ṃōṇōṇō in kōṃṃane men in, rej ṃōṇōṇō in leḷọk ñan jerbal an Anij. Bōtab, look. Ak rej ṃweiieḷọk wōt. How? How? Ewi wāween? Ta ṃool Anij in arro ejjab juon Anij eo ekajoor ke emaroñ kōṃṃan aolep men? Ij ba ñan eok. Jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak reḷak kar ṃweiieḷọk wōt. Ak okay, now listen to this. Ak bar jet rej dāpiji, ewōr jet rej kobban, ewōr jet rej dāpij bajjek ko aer, im ṃakoko in leḷọk, ekwe guess what? Kwō jerataḷọk wōt. Ejjab aō naan kein. An Anij. Ri mālōtlōt Solomon ear kwaḷọk naan kein. Kōnke ear loe. Ear loe ke ñe kwōnaaj kapeḷḷọk peiṃ, epidodo naaj aṃ bour jeraaṃṃan. Ak ñe kwōnaaj kuul peiṃ, jeraaṃṃan renaaj iwōj im kwōnaaj miss the opportunity. Im ña ij ba ñan eok juon men, jeraaṃṃan ej itok jān ia, ejjab juon ṃōttan joñoul. We're gonna get back to that later. Jeraaṃṃan ej itok jān leḷọk eo ilōñ in juon ṃōttan joñoul eo aṃ. Joñak eo kwōj leḷọk ñan Anij, enaaj lewōj ñan eok. Im iiō in, ikōṇaan bwe en stuck naan in ippārro. Aolep iien ñe etok ñan leḷọk. Ñe etok ñan leḷọk, ikōṇaan bwe kwōn keememej naan in. Challenge. Challenge eok make. Idajokjok eok make ilo area in. Lale an Anij naaj lutōk kōjeraaṃṃan ṇa ioom. Kōmeañ ej eṃṃaan rein bwebwenato, kōṃṃane keid eo ameañ ilo raan eo inne. Im juon iaan likao rein, deacon rein ej ba ñan ña ba, ei, kwōjeḷā aolep iien ñe ij kalikjab ta ko in kar leḷọk ñan Anij, epen tok. Ak kwōjeḷā ñe ij kōṃṃane, im kōṃṃane ilo ṃōṇōṇō, iñak ettok jān ia, ak eḷak kar tọọrtok wōt, tọọrtok wōt, tọọrtok wōt. Kwōj kōṇaan ke bwe Irooj en kōtọọr wōt jeraaṃṃan? Ej jino ilo daily seed. I want you to challenge yourself. Iiō in en iiō in challenge. Ñe kwaar leḷọk $20 aolep iien service, iiō eo ḷọk, ekwe, ta bwe kwōn jab bar bōk juon ne ṃaanḷọk? Kaḷapḷọk. Lale an Anij enaaj bar bōk juon ne ṃaanḷọk ippaṃ im bar kaḷapḷọk. Ñe kwe eo juon ilowaan ṃwiin kwō kōṇaan bōk men in jeraaṃṃan kein im kwōj ba aet rikaki ikōṇaan bōk kuṇaō ilo men in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im ajri rein renaaj lewōj juon aṃ envelope ilo ālikin raelepen rainin. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōnke Irooj kwōj Anij eo ej letok ñan kōm jeraaṃṃan. Kwōj letok ñan kōm jokane, kwōj letok ñan kōm ineeṃṃan kab aenōṃṃan. Irooj, ijaje wōj aolepen rein rej pojak in challenge er ilo iiō in. Jino jān rainin ṃaanḷọk ilo aer challenge er, ilo aer kōṃṃane ta eo eṃṃantata ñan aer maroñ in lewōj ñan eok Irooj. Ij jar bwe Irooj kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo pā ko otemjej renaaj doore, bwijiri, kōṃṃan bwe en lutōkḷọk im lōñ mejidjid Anij Jemālañ. Overflow of your spirit, overflow of your blessing. Barāinwōt rein me ewōr kōṇaan in ilo būrueir ak rej jab maroñ, Irooj ij jar bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan er, kōpeḷḷọk kōjmān ko rej aikuj in peḷḷọk im kiil kōjmān ko rej aikuj in kilōk. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar aṃ. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Jouj jenaaj leḷọk. Wōj men otemjej Eo ij aikuj in ḷapḷọk kōn aṃ ej kwe. Kwōj men otemjej eo ij aikuj in ḷapḷọk kōn aṃ ej kwe. Aebōsbōs ilo ña eṃṃan eḷap kōn aṃ. Ro jepen aō bōk ḷọk jān kwe. Aebōsbōs ilo ña eṃṃan eḷap kōn aṃ. Ro jepen aō bōk ḷọk jān kwe. Ña ij ṃōk ijep lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak, bōjrak iọkwe aolep aṃ kōṃṃan. Ña ij ṃōk ijep lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak, bōjrak iọkwe aolep aṃ kōṃṃan. Hallelujah. Aolep ren ba pokake. Aolep ren ba roñjake. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ñe epād Baibōḷ aṃ ippaṃ, kōpeḷḷọk ippa ñan bok in Duteronomi 7 jebta, 12 ñan 14 eoon. Part eo ekanooj in eṃṃan ippa in. Juon ṃōttan 10. Kwōjeḷā juon iaan men in letok ko an Jetōb ej ilo leḷọk. Ej kōnono kake ilo naan kein an Anij. Bōtab lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe we are generous givers in King Chapel. Duteronomi 7 jebta, 12 ñan 14 eoon. Ilo arro kōpooj būruōrro ñan juon ṃōttan 10. Ej kōnono āinwōt in, eḷaññe koṃ naaj roñjaki kien kein im kanooj pokaki, innām Irooj ami Anij enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok bujen eo an ippemi im kwaḷọk iọkwe eo an eḷap, āinwōt an kar kalliṃur ñan ro jiṃṃaami. Enaaj iọkwe koṃ im kōjeraaṃṃan koṃ. Innām koṃ naaj lōñḷọk im tiṃoon. Enaaj kōjeraaṃṃan jikin kallib ko ami. Innām enaaj lōñ kijemi wheat im limemi wain im ami oil in olive. Im enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj ñan koṃ, lewōj elōñ ami kau im sheep. Enaaj lewōj men in jeraaṃṃan kein otemjej ilo āne eo ear kalliṃur kake ñan ro jiṃṃaami, im enaaj lewōj, bwe enaaj lewōj. 14, ejjeḷọk armej ioon laḷ renaaj jeraaṃṃan āinwōt koṃ. Ejjeḷọk iaami iaan men in mour ko ami enaaj wōr. Kwō meḷeḷe ke ta kein naan kein an Anij rej ba? Iar ba kōjeañ en ba ippān doon, roñjake, pokake, im kōjeraaṃṃan. Ewōr unin aō kar ba. Kōnke eñin ej kwaḷọk ijin, eḷaññe koṃ naaj roñjake, aolep ren ba roñjake. Eḷaññe koṃ naaj roñjake kien kein. Okay, armej rej kajjitōk, juon ṃōttan 10 ke kien, aet, ej kien. Malakai 3 im 10 ej ba koṃwin bōktok, ejjab ba koṃ maroñ ke, ej ba koṃwin, command, meḷeḷein kien. Kien ej command, ej law. Koṃwin, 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 koṃwin. Kwō meḷeḷe ke ta in ij ba? Ej kien. Koṃwin roñjake kien kein. Koṃwin roñjake kien kein im kanooj pokake, ejjab ba roñjake wōt ak kiiō pokake. Meḷeḷein kōṃṃane. Ej ba ñan wōn, ri Kristian wōt ke? Ejjab. Ro otemjej eo raar menono ren nōbar Irooj ilo ta, ilo wāween rot, ilo aer bōktok joortak ko aer. Ilo ta, ilo aer tok ñan iṃōn kōppād ko aer im nōbar Anij. Kwōjeḷā men in, juon ṃōttan 10, ej bar part in worship. Ej worship, kwōj nōbar Anij. Joortak eo aṃ. En juon joortak eo emour. En jab juon joortak eo eutaṃwe. Ta meḷeḷein aṃ ba eutaṃwe rikaki? Kwōj kalikjabwe. Ewi wāween aṃ ba ña ij kalikjabwe? O, kwōj kōttar ñan āliktata, kwōj leḷọk bwe en. A ej ba kwōn leḷọk ijo jo ṃōkajin. Ejjab ba leḷọk jo ālikin. Ijo ṃōkajin. Men eo jinoin tata, en jinoin tata. Naan kein an Anij rej ba, men ko ṃoktata ren ta? Ekwe kōtḷọk bwe en ṃoktata. Kōnke ta, e Anij ekajoor bōtata, im e ej ṃoktata. Ijin ej pokake. Ej an aolep, ejjab an ri Kristian wōt, aolep, aolep. Ej ba ñe koṃ naaj roñjake kien kein im kanooj pokaki. Now listen, ewōr cost. Ewōr men ej waḷọk ālikin aṃ naaj kōṃṃane men kein ruo. Roñjake kab pokake. Innām Irooj ami Anij enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok bujen eo, bujen ta eo, wōn eo jiṃṃami? Ebream, Aisak, Jekob, Moses, ewi? Āne in kalliṃur, ewi? Kōjeraaṃṃan, ewi? Aolepen men kein me ear kalliṃur er, ebar wanlaḷwaj ñan kwe. Eṃōj an bar wanlaḷtak ñan kōjro. Ta unin? Ebream ej jemān ri tōmak, wōn ro ri tōmak ilowaan ṃwiin? Kōjeañ aolep. Ñe koṃ naaj roñjake im koṃ naaj pokake, ej ba bwe enaaj kọkoṇ wōt bujen eo ear likūt ioon ro jiṃṃami. Im eñin, lale, 13, enaaj yokwe koṃ, enaaj yokwe koṃ im kōjeraaṃṃan koṃ. Innām koṃ naaj lōñḷọk im jiṃṃaoṇ. Enaaj kōjeraaṃṃan jikin kallib ko ami, jikin jerbal ko ami. Innām enaaj lōñ kijemi wheat, enaaj wōr kobban aij bọọk ko. Im limemi wain, enaaj wōr nimemi dān. Im ami oil in olive, ej kōjeraaṃṃan. Jetōb Kwōjarjar. Oil, ej symbolize Jetōb Kwōjarjar. Im enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj ñan koṃ ami kau im sheep. Men kein rej men in jeraaṃṃan. Ewōr jete ekōṇaan bōk men kein? Pokake. Kwōn jab roñjake wōt ak kwōn pokake. Ro jera im ṃōtta, etōrre in arro pokake naan kein an Anij. Ñe kwe eo online im kwōj ba, o, ikijjeen bōd enaaj lọjilñi ñe ij juon ṃōttan jeṃool. Kwōj kōṃṃane bwe an Anij. Jab kọọte. Jab kọọte. Ñe kwe juon ilowaan ṃwiin im kwaar pād ilo jikin kallib ko ilo wiik eo kiiō, im kwōpojak in bōktok joṃakjin keinikkan ko aṃ, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ikōṇaan encourage aolep, ñe kwaar jerbal, kōṃṃane ijo an Anij. Jesus. Iban idādik in ba, kwaḷọk men in. Ñe kwōj pād ilo online im kwōj kōṇaan text to give, nōṃba eo ṇe, 888-291-1122. 808-201-1122. Hallelujah. Jesus. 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 Ewōr ke eṇ jemiji? Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij itok iṃaan mejaṃ im lewōj men kein, men in joortak kein aṃ, ko eṃōj aṃ kōjeraaṃṃan kōm kaki. Kiiō kōmij itok iṃaan mejaṃ im lewōj ijo aṃ. Irooj, ij jar bwe en ḷapḷọk mour in pokake. En ḷapḷọk mour in mijak eok. Irooj, ij jar bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan aolep rein renaaj doore ijo kuṇaaṃ, ijo aṃ. Ij jar kōn obrak im lutōkḷọk ilo iṃōn wheat ko aer im ilo nien wain ko aer. Men kein kar baj aṃ wōt, ak kōmij itok im pokake naan kein aṃ im bar kōrọọl waj im lewōj ñan eok. Koṃṃool kōn aṃ katakin kōm. Aje waj rein otemjej rej pojak in doore im rein me ewōr kōṇaan ilo būrueir ak ejjeḷọk aer maroñ. Irooj, leḷọk ñan er. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar aṃ, koṃṃool. Amen. Jenaaj leḷọk. Leḷọk āinwōt kein. Juon rebwe. Bwe kōn kwe Irooj. Kōn aṃ gold ko im ṃani ko aḷap, reban kōḷḷāik bōlen aṃ soul. O, ij lewōj eō make. Ṃōk jutak ijo kwōj pād ie. Aer ṃool men in jorrāān emour bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Hallelujah. Ewōr jete epojak in roñjake naan eo ilo ālikin raelepen rainin? Jisōs, ñe kwaar bōktok Baibōḷ ko aṃ ippaṃ tok, jouj im kōpeḷḷọk ippa ñan bok in Jenesis 18 jebta. 1 laḷwōj ñan 14 eoon. Whew. Jesus, thank you. Ewōr jet ear bōktok Baibōḷ ko aer ippāer tok? Maroñ ke lelōñḷọk bwe in loe? Eñin ej jāje eo aṃ. A ewōr jet ear bōktok bucket knife ko aer, cell phone eo aṃ? That'll work too. Ak kwōnaaj ṇate juon armej, jidik wōt an naaj deḷọñ. Elukkuun aorōk bwe naan kein an Anij ren pād ipped. Amen. Aetōle. Jenesis 18 jebta 1 ñan 14 eoon. Jouj jenaaj riit ippān doon kiiō im ejja. Irooj ear waḷọk ñan ippān Ebream ilo wōjke ko rekwōjarjar ilo Mamre. Ebream ear jijet ilo kōjmān im nuknuk eo iṃōn ilo iien eo ke elukkuun det ñilñil. Jilu eṃṃaan rej jutak. Ke ej lo er ear ettōr naṃōjḷọk im wōnṃae er. Ear buñ pād eo im ba, jera im men, koṃjeel en jouj im jab ṃwiin ṃō. Eḷḷāḷọk bwe ikōṇaan naajdik koṃjeel. Koṃjeel maroñ in kakkije ṃokta iuṃwin wōjke in bwe ij ilen bōktok dān in kwaḷ nemjeel. Inaaj barāinwōt bōktok jidik ṃōttan ṃōñā kein kakajoor koṃjeel ṃokta jān amjeel ilọk ilo iaḷ in amjeel. Eutiej būruō bwe koṃjeel ar itok ñan ṃwiin ṃō. Kōn men in ikōṇaan jerbal ñan koṃjeel. Raar uwaak im ba, koṃṃool, kōmjeel ej kōttar. Innām Ebream ear kaerḷọk ñan eminunuk eo iṃōn im ba ñan Sera, kaermieke jet bread jān pilawā eo eṃṃantata. Im ear ilọk ñan kāālōt juon kau eṃṃan dettan im emetak im eṃṃan, im ear leḷọke ñan juon iaan ro kōrrejeran bwe en kaer im kōpooje. Ear bōk jidik bōta im jidik milik im kanniōk eo im likūti iṃaan mejān ḷōṃaro. Ear naajik er erjel im raar ṃōñā iuṃwin wōjke eo. Innām raar kajjitōk ippān ewi Sera lio pāleeṃ. Ear uwaak im ba, epād ilowaan eminunuk eṇ. Juon iaer ba, ālikin 9 allōñ jān kiiō, inaaj bar jepḷaaktok im Sera lio pāleeṃ enaaj keotak juon nejin ḷaddik. Sera ear jutak ilikin kōjām ṃweo im roñjake. Ebream im Sera rekanooj in rūtto, im etto wōt ke ear jeṃḷọk an Sera bōk nañinmej in kōrā. Innām Sera ear ettōñ make iaan im ba ilo būruon, kiiō ke irūtto im lōḷḷap, ta in ej ṃōṇōṇō in babu ippān Ebream ke? Ḷeo pāleo ebarāinwōt ḷōḷḷap. Innām Irooj ear kajjitōk ippān Ebream im ba, etke Sera ej ettōñ im ba, ta ṃool imaroñ in neji ke ilukkuun rūtto? Ewōr men eṇ Irooj ejjab maroñe? 9 allōñ jān kiiō inaaj bar jepḷaaktok im enaaj wōr juon nejin Sera ḷaddik, āinwōt aō kar ba. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn naan kein aṃ. Im rej meram ñan am iaḷ, rej meram ñan neem, rej rome aolep jikin ko kōmij ilọk ñan e, rej kilaaj ñan kōm. Irooj, ij jar bwe Irooj ilo am naaj itok im liñōri naan kein aṃ, kapit kōrrejeram Anij, en jab ña eo ña ij kōnono, a Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en itok im kōnono through ña Anij Jemān ilañ. Kapit eō, kapit armej rein aṃ. Katakin eō im katakin er. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Irooj, kōpeḷḷọk loḷātāt kein am, būruōm, mejān jetōb kein am, Anij Jemem ilañ, bwe kōmin maroñ in receive aolepen ta in kwōj kōṇaan kōnono ñan kōm ilo ālikin raelepen rainin. Pād ippem, Anij Jemem ilañ, jān kiiō ñan iien ko rejetok, ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar aṃ, koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ in jijet. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team? Thank you, worship team. Great job. Title eo an, ñe kwōj bōk note rainin, ñe kwōj take note, ekwe, title eo ṇe ej itok jān eoon 14. Ej ba āinwōt in, ewōr ke men eṇ Irooj ejjab maroñe? Ej itok ilo juon kajjitōk. Ewōr ke men eṇ Irooj ejjab maroñe? Ilo arro riiti bwebwenato in, ej kwaḷọk, ñe kwōnaaj lukkuun lale headline ṇe an bwebwenato in, ej ba, an Irooj kalliṃur ñan Ebream kōn juon nejin ḷadik. Ewōr jete ejeḷā ke Ebream im Sera ekar lukkuun leḷḷap im ḷaḷḷap. Kar 90 an iiō ke Irooj ear kalliṃuri. 99 an iiō ke ej wōr Aisak. Enañin 100 wōt jidik, jemaroñ ba 100. Elukkuun leḷḷap, elukkuun ḷaḷḷap Ebream kab Sera. Ewōr ke men Irooj ejjab maroñe? Ikōṇaan bwe jen lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn bwebwenato in. Ej ba bwe ear wōr jilu likao raar ilọk ilo iturin iṃōn kōppād eo. Iṃōn kōppād ej āinwōt tent. Ear ejjeḷọk kar eṃ rot kein me drywall im iṃōn kōppād, raar kōṃṃan tent. Im ej ba bwe raar ilọk iturin wōjke eo ilo iturin ṃōn kōppād eo. Im Ebream ear ilọk innām ba ñan er, im buñ pād eo iṃaan mejāer im ba, e, jouj im jab ilọk. Ña ikōṇaan naajdik koṃ, ikōṇaan kwaḷ neemi, ikōṇaan kōṃṃan bwe en eṃṃan kōjeemi ṃokta jān ami bar ilọk. Im likao rein rej ba, okay, eṃṃan, kōmij kōttar. Aet, kōmij kōttar. Im Ebream ear ilọk im ear ettōrḷọk ñan iṃōn kōppād eo, ej ba ear kaiur. Meḷeḷein ear ettōrḷọk ñan iṃōn kōppād eo an. Im etal im ba ñan Sera, Sera, kaiur. Ear bar kōjerbal naan in kaiur, ruo kōttan en kōjerbal naan in kakaiur er. Kaiur, kwōn ie ke pilao eo eṃṃantata. Kwōn etal im kwōn kōṃṃan ṃōñā bwe ña ij ilọk im pukot tōn kau eo emetak tata im lukkuun ennọ tata im elukkuun eṃṃan dettan. Bwe ña ij pojak in tōn naajdik ḷōṃarein jilu. Ña ij pojak in tōn naajdik ḷōṃarein jilu im kwaḷ neer. Im ej ba bwe ke raar ilọk, ear ilọk im ear kōpooj aolep men im ear bar ilọk ñan iuṃwin wōjke eo. Ej ba bwe raar ṃōñā, ear naajdik er, ear wōr juon kwōjkwōj ijo. Im juon iaan likao rein rej ba, 9 allōñ jān kiiō in ej bar jepḷaaktok, enaaj wōr nejin Sera. Sera enaaj keotak juon ṃaan. Sera ej pād nabōjin, ej pād iturin ṃōn kōppād eo im ebaj leḷḷap ke ej kwaḷkwaḷ kōnnọ. Ḷein ej, Ebream, 9 allōñ jān kiiō ñan ej bar jepḷaaktok, kōrā ṇe pāleeṃ enaaj keotak juon ṃaan. Sera ej, e? Ewōr ke iien eṇ armej rej ba wōj ñan kwe juon men im kwōlukkuun pere? Kōnke kwōj ḷōmṇak kwōjjab maroñe. Ak ña ij ba ñan eok, ej kwaḷkwaḷ kōnnọ, ej kwaḷkwaḷ kōnnọ. Ej roñ an likao rein ba, ej ba rej tōñ. Ta ṃool ke, ṃool, ej ba ear make ḷōmṇak ippān make. Ta ṃool ke ilukkuun leḷḷap. Io. Ṃool ke in ej itōn kōṇaan pād ippān ḷeeṇ ippa ke ebar ḷaḷḷap. Eban tōprak. Ijjab tōmak. Ak lale ta in 14 eoon ej ba. 14 eoon ej kōnono āinwōt in. Ewōr ke men eṇ Irooj ejjab maroñe? Bar ilo juon wāween, ewōr ke men epen ñan Anij? Ejjeḷọk men, there is nothing too impossible for our God. There is nothing too impossible. Kōnke eo ej Anij, he is the God of the impossible. Eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ ilo wōt an in naan. That is impossible. Ikōṇaan lukkuun breakdown e tok bwebwenato in. Ta in ear bōk jikin ijin? Kwōjeḷā likao rein jilu ej represent e wōn? Ikōṇaan feedback. Rej symbolize e wōn? Jemān, Nejin kab Jetōb Kwōjarjar. Meḷeḷein bwe Irooj eo ear pād ippān, ear bwebwenato ippān. Ej ba bwe Irooj ear bwebwenato. Ewōr ke jet iien Irooj ej etetal tūrin ṃweo ṃōṃ, ak kwōj jab, kōn aṃ lukkuun poub kōn ta ko kwōj kōṃṃani, kwōj jab jeḷā ke epād tūrin ṃweo ṃōṃ. Ak kōn an Ebream lukkuun kar epaake Anij, im ear kōṇaan jeḷā kajjien Anij. Ej ba bwe ear reilọk im lo er, im ear, okay, this is what I love about it. Okay, jen riiti. Oh man, I love this text. Woo! Jesus. 2 eoon, im ej reilọk im lo jilu eṃṃaan rej jutak, ke ej lo er, ear ettōr naṃōjḷọk im wōnṃae er. Ear ta? Im ta? Ālikin ear ettōr naṃōjḷọk im, ej ba ijeṇe. Ear ettōr naṃōjḷọk im wōnṃae er, ear buñpedo. Ebream ear jeḷā wōn ro. Ear jeḷā wōn eo ej jelṃae. Elōñ iien kōjro jab jeḷā ke Kiiñ in kiiñ, Irooj in irooj, ej pād ippedro, ak kōjro ḷọk kar jutak ioon nerro, ak lukkuun lo ṃool eo, kōjro kar buñpedo, kōnke eo ej Kiiñ in kiiñ, ej Irooj in irooj, eo ear kōṃanṃan kwe, im ear kōṃanṃan ña. Ekwōjarjar ioon kwōjarjar otemjej. Ak kōn arro lukkuun imminene kōn ta ko kōjro ej kōṃṃani, imminene in tok ñan church, kōmeḷeḷe ke iṃwiin ṃōn Anij ekwōjarjar. Kwōmeḷeḷe ke ta in ej kōnono ñan kwe ro jeraaṃṃan? Ebream ear jeḷā wōn eo ej kōnono ippān. Ewōr jet iien. Aolepen prayer meeting kein ñe jañ būruō. Kōnke jej tok kōn imminene. Ak jej jab itok kōnke jekōṇaan pukot tūrin mejān Anij. Eḷaptata ilo iien jitḷọk in. Kwōjeḷā ñe kwe eo kwōj jitḷọk, kwōn kar lukkuun kwōle iṃōṃ kōn Jisōs. Jen kar lo eok kajjojo jibboñ. Jen kar lo aṃ itok im buñpedo im jeḷā wōn e, wōn eo kwōj tok im kabuñ ñan e. Ak kōn arro lukkuun utiej, im kōn arro lukkuun poub kōn jikin jerbal, kōn arro lukkuun poub kōn ta ko jej kōṃṃani. Ḷōmṇak kōn men ko jejeḷā. Jemeḷọkḷọk in buñpedo iṃaan mejān Anij. Kwōjeḷā bar lukkuun kaṃṃoolol Anij. Eo ear wōr juon naan ña iar kōpooje aolepen jota. Kōrā in rikaki emaroñ kaṃoole. Ña iar kiki 4 awa. Ḷadik in ijin emaroñ kaṃoole, koṃro ar bwebwenato ilo ṃōn kwaḷkwaḷ eṇ. Ḷọk im 2 awa iar rọọl im kōṃṃan aō katok ḷọk im emān, epaake ḷalem. Ak Irooj ear kōnono ñan ña ilo opiij eṇ im ba jab kwōn kwaḷọk kōn men in. Kōnke armej remeḷọkḷọk wōn ña. Armej remeḷọkḷọk wōn eo ej aer kiiñ. Armej remeḷọkḷọk ke ña eo ña iar kōṃanṃan er. Ro jera im ṃōtta, kwōj jab aikuj meḷọkḷọk Irooj aṃ Anij bwe eo ear kōṃanṃan eok. Come on, jej aikuj āinwōt Ebream. Jej aikuj in jeḷā wōn eo kōjro ej kōnono ippān. Ilo iien kein, iien jerbal kein, kōjro en kar ekkāke, kōjro en kar ellaṃōjṃōj, kōjro en kar ettōrto ettōrtak, kōjro en kar buñpedo, kōnke kōjro ej itok im kabuñ ñan Anij, kōjro ej jab itok im kabuñ ñan ri-kōjakjak rein. Kwōj itok kōn imminene ke ta? Shame on you. Iban idadik in naan kein an Anij. Anij in arro ekajoor. Jesus. Woo. Ewōr juon naan ri-pālle rej kōjerbale posture. You need to change your posture. Ewi wāween aō ukōt posture in aō? Epidodo. Ñe kwaar jutak, kwōn pedo, buñpedo, bukwelōlō. Kōnke ekwōjarjar. Eñin ej men eo Ebream ear kōṃṃane jinoin tata. Eñin ej men eo ear kōṃṃane jinoin tata. Im Ebream ear ba, koṃeañ pād wōt. Ikōṇaan kwaḷ neemi. Ikōṇaan naajdik koṃjel. Kwōjeḷā, Anij in arro. Jisōs make ear ba, ñe koṃ naaj naajdik, ear ba koṃ kanooj in, koṃṃool bwe koṃ ar, āinwōt ke iar maro koṃ ar keidaak eō. Ke iar kwōle koṃ ar naajdik eō. Ejjab kōnono kōn e, ej kōnono kōn armej ro me rej pād ilo aikuj. Kwōmeḷeḷe ke ta in ij ba? Ebream ijin ear physically leḷọk kijeer. Ak ewi wāween aṃ maroñ in naaj leḷọk kijen Anij? Ewi wāween aṃ naaj kōṃṃan ankilaan? Ej ilo aṃ kōṃṃan ñan ro jet kwōj lo ke rej pād ilo aikuj. Eñin Ebream ear kōṃṃan ijin, ear wōr juon kwōjkwōj ijin. Ikōṇaan bwe jen kalimjek naan kein me Ebream ear kōṃṃani, ear ba. 6 eoon ej ba, innām Ebream ear kaiurḷọk ñan im nuknuk eo, im ear ba ñan Sera, kaiur im yōke bread in. Ruo naan ijeṇe kaiur. Ear jab ba ear etetal im bōk an iien, ej ba ear kaiur er, kōnke Kiiñ in kiiñ, Irooj in irooj ej kōttar. Ear ettoḷọk, ear kaiurḷọk ñan ippān kōrā eo ippān, kwōn kakaiur lie im kōṃṃane pilao eṇ kiiō. Kwaikuj kakaiur er. Ear jab bar idaiji, ear jab kōṇaan bōk. Kwōjeḷā, kōj ri Kristian, jekōṇaan bōk ad iien. Kōnke jej ḷōmṇak bwe iien ej ad. Ak Ebream ear meḷeḷe ke Anij ej Anij in iien, im eo ear kōṃanṃan iien, im ñe ear pād ijeṇ, ewōr unin ear kar pād ijeṇ, ear pād ijeṇ ilo tuj, jiṃwe im jejjet eo, iien eo ear karōke. Ro jera im ṃōtta, don't waste time. Lale kwaar waste time. O, ña ij kōttar an rikaki eṇ ba, o, ñan itōn kapit ñan rikaki. Kwōjeḷā ñe en kar ña kwe, tikōn ro roñjake. Ñe en kar ña kwe. Ewōr juon men ña ij bōrọro kake. Im Irooj eṃōj an letok ñan eō bwe ikōṇaan bwe ñan diwōjḷọk. Kwōjeḷā ñe en kar ña kwe, in kar jab kōttar an ba tok ñan e, in kar etal im ba ñan e, ei, kwōmaroñ ke jar? Kōnke ij tōmak ilo būruō ke iaikuj āinwōt juon rikaki. Ikōṇaan diwōjḷọk. Rikaki in enaaj errā ippaṃ. Kiin kiin wōt. Kwōnaaj elevate. Ñe kwōkōṇaan pād wōt jān eo kwōj pād ie, ekwe aṃ wōt pepe. Pād wōt im kōllaadikdik. Ilo jerbal in an Anij ejjeḷọk waste time. Ebream ear jab waste time, ear kaiur. Ear kaiur er. Ear jab jidik jidik ṃaanḷọk. Ej ba bwe ear kaiur, ear kōjerbal naan kein ruo. Kaiur, ear kaiurḷọk ñan iṃōn kōppād eo, im ear ba ñan lio ippān, kwōn kaiur. Iien edik im kadu. Im kwōj aikuj in kaiur kiiō. Bwe rainin jepād ilo awa ko āliktata. Jisōs, ewōr jet ej ketak ilo jibboñ in rainin. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Woo! Jisōs. Kōn an kar buñbūruon Anij kōn ta in Ebream ear kōṃṃane. Nōṃba 1, ear itok im buñ pād iṃaan mejeir. Nōṃba 2, ear jeḷā wōn eo ear kōnono ñan er im ear itok innām naajdik er im kwaḷ neer. Kōn an Anij buñbūruon ippān ta eo Ebream ear kōṃṃane, Anij ear ba, ratimjuon allōñ jān kiiō ña naaj jepḷaak im Sera enaaj keotak juon nejin ṃaan. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj kōṃṃane men kein, ñe kwōnaaj kōṃṃane bwe Irooj en buñbūruon ippaṃ, ewōr jet men ko kwōnaaj keotaki ilo 2022. Ij jab kōnono ñan kōrā, ij kōnono ñan kōrā kab eṃṃaan. Ij kōnono kōn bōrọro ilo jetōb. Ij kōnono kōn juon men eo me kwōnaaj kaḷotaktok ilo jetōb. Ewi, ej ilo aolep men ko me Irooj eṃōj an lewōj ñan eok. Kōnke ña ij ba ñan eok juon men, ro jera im ṃōtta. Ñe kwōnaaj buñ pād iṃaan mejān Anij, jeḷā wōn e im naajdik ie, kwōjkwōj ippān, bwebwenato ippān, ña ij ba ñan eok juon men, kwōnaaj bōrọro, enaaj kabōrọro eok kōn juon men eo me ekōṇaan lewōj ñan eok bwe kwōn maroñ in keotake. Kajjitōk eo in ñan kwe ro jera im ṃōtta. Ta ṇe kwōj bōrọro kake? Kwōjeḷā elōñ armej rainin rej pukot jeraaṃṃan, rej pukot an Anij itok, rej ba, Irooj, etke kwōj jab letok ñan eō kūr in aṃ? Ij lo ilo passage in ke, ña ij lukkuun lo ilo text in. Ña ij lukkuun loe. Irooj, ña ijaje ta kūr eo aō ilo mour in aō. Ewi wāween aṃ naaj jeḷā ñe kwōj jab Buñ pād iṃaan mejān Anij im kwō jab kōṃṃao ippān. Kwō ban jeḷā. Unin an Ebream jeḷā, kōnke ear tok innām buñ pād iṃaan mejān Anij im kōṃṃao ippān, bwebwenato ippān, im kōn an lukkuun buñbūruon an Anij ear leḷọk. Ba eo, men eo kwōn kōṃṃane eo. Kwōnaaj keotak juon ṃaan. Kwōjeḷā, elōñ men Anij ej letok ñan kōj. Lale attitude in an Sera. Ikōṇaan relate tok ñan kōjro kiiō. Attitude in an Sera. Ke Anij ear ba, inaaj bar rọọltok ālikin 9 allōñ. Im Sera enaaj keotak juon nejin ṃaan. Ej ba bwe Sera ear ettōñ. Ewōr ke jet iien Irooj ej ba ñan kwe juon men im ba kwōn kōṃṃane? Ak kōn aṃ ba, o, kōn an lukkuun būroun kile, kōnke ña ri Ṃajeḷ, kōnke iar jab jikuuḷ ilo Amerika kein, o, ij jab jeḷā kajin English, ña ij jab maroñ, ña ij jab maroñ men eo, ña ij jab maroñ men eo, an ba ñan kwe juon men. That is a lie from the pit of hell. Jab kōṃṃan men in an Setan ba ñan kwe im ba kwō jab maroñ. Kwō maroñ. Ta ṃool elōñ men eṇ epen ñan Anij ke? No. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk men eṇ epen ñan Anij. Kwō maroñ ettōñ kōn ta eo Irooj ej ba ñan kwe. Kwōjeḷā ñe enaaj ba ñan kwe juon men im kwōjeḷā men, oh, this is beyond, ña ij jab maroñ e. That is God. Anij eṇ ej kōnono wōt. Irooj ekōṇaan challenge eok, ekōṇaan idajoñjoñ eok. Kōnke ejeḷā capacity eo aṃ, kōnke ejeḷā bwe ear kōṃanṃan eok. Eban lewōj ñan kwe juon men eo kwō jab maroñ e. Kwe make kwōj pere eok. Sera ear pere kōn an lōḷḷap. Sera ear pere, kwōjeḷā ñan ba, ñe elōñ rūtto ippād ilowaan ṃwiin, ñe ewōr rūtto ilo online, im kwōj kōperper eok, im ba, o, ña ij jab maroñ, ñan ba ñan kwe juon men, Anij ear jab kalimjek eo joñan an bwijwaḷa Sera, ak ear ba kwōnaaj keotak juon ṃaan ilo iien eo kwōj lōḷḷap. 9 allōñ jān kiiō, kwōnaaj keotak juon ṃaan. Ña ij ba ñan kwe juon men, kwōmaroñ ba kwe lōḷḷap, kwe lōḷḷap, ewōr an Anij plan ñan eok. Ej maroñ in kōjerbal eok wōt. Ejjab too late. Ñe ear kōṃṃane ñan er, enaaj kōṃṃane ñan eok. Ro jera ṃōtta. Ta ṃool elōñ men eṇ epen ñan Anij ke? Ewōr ke men eṇ epen ñan Anij? Bar ba ṃōk, ewōr ke men eṇ epen ñan Anij? Bar ba, say it with victory. Elōñ ke men eṇ epen ñan Anij? Ejjeḷọk. Kōnke Anij in arro emour. Ñan kōjeṃḷọke. Sera ear pere. Ear jab jeḷā wōn eo Ebream ej bwebwenato ippān. Elōñ iien, ḷōṃaro, kwōmaroñ lukkuun on fire ñan Anij. A liṃaro, kwōmaroñ lukkuun on fire. Ak spouse eo aṃ elukkuun kōperper eok. Ak ear wōr juon iien ke Sera ear itok im lukkuun realize wōn eo ear kōnono ippān. Roñjake. 15 eoon kōjeañ ar jab riiti. 15 eoon, kōn an Sera lōḷñọñ, ear riab im ba, iar jab ettōñ, ak Irooj ear ba, kwaar ettōñ. Meḷeḷein bwe ear encounter ippān Anij im ear jeḷā ke Anij in ej kōnono. Ewōr juon iien kwe, kwō maroñ lukkuun kate eok, ak spouse eo aṃ emaroñ kōperper eok. Anij enaaj come to bring that breakthrough im kōnono ñan er. Keep doing what you're doing and let the Lord do the rest. Ro jera ṃōtta, ñe ear wōr juon naan kōjro en kar roñjake ilo ālikin raelepen rainin, eñin. Ejjeḷọk men epen ñan Anij. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Hallelujah. Jesus, come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ro jera ṃōtta, ear jab jide bwe naan in en kar itok ñan kōjro ilo jibboñin rainin, ālikin raelepen rainin. En bwe en arro itok kōn imminene. Ak kōjro en jeḷā kilen jāniji posture, ak jāniji wāween arro pād iṃaan mejān Anij. Jesus. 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 Oh. Jetōb Kwōjarjar en ṃakūt ilo ña. school in eō. Come on, ijo kwōj pād ie. Ij kōṇaan ukōt būruōm aolepen aō kōṃṃan bwe in jepḷọk. Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar, eṃṃakūt ilo ña. Ij kōle kōn eok, ij kōṇaan ukōt, ij kōṇaan ukōt būruōm aolepen aō kōṃṃan bwe in jepḷọk. Jetōb Kwōjarjar. Ilo ālikin raelepen rainin, etōreen arro itok iṃaan mejān. Eo ej Kiiñ in kiiñ, ej Irooj in irooj. Ukōt wāween arro itok iṃaan mejān Anij. Jisōs, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Come on, jino aṃ kōnono. Ñe kwōj kōṇaan encounter ippān Anij, jino aṃ kōnono ñan e. O, ij kōṇaan ukōt, ij kōṇaan ukōt būruōm aolepen aō kōṃṃan bwe in, o, kwōjak kajoor, kwōjak kajoor ñe ij ṃōjṇọ, kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in peran, kwōn kaurur, kwōn kaurur kijeek in aṃ ilo būruō. Come on. Bwe in jab barāinwōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ. Ij itok iṃaan mejaṃ, a Irooj. Hallelujah. Hey, the Holy Spirit is here. Jino aṃ bōke. Jino aṃ bōke. Epād ijin. Jino aṃ bōke. Jesus. Kwōn kōkāāl eō, kwōn kobrak eō, kwōn kapit eō kōn peim ekwōjarjar, bwe in lutōkḷọk, bwe in eñjake eok ilo. Ro jeraaṃṃan, ñe kwōpād ilowaan ṃwiin im kwaar kobatok, ejjab jide bwe kwōn kar kobatok ilo ālikin raelepen rainin. Im kwōj ba, o, aet rikaki, ña iar itok bwe iar kōṇaan roñjake juon naan. Eo, ña ij ba ṇe naan eo ej ñan kwe. Rainin ej raan in aṃ kāālōt. Raan in aṃ kāālōt wōn eo kwōj jerbal ñan e. Im ñe kwe eo ilowaan ṃwiin im kwōj kōṇaan bōk Irooj bwe en aṃ ri lọmọọr ilowaan aolep mejkilōk im bar jillọk. Ejjeḷọk juon in reito ri-tōl, aolep ri Kristian ro. Jar ijo kwōj pād ie. Come on, jar ijo kwōj pād ie im tōmak. Ñe kwe in ilowaan ṃwiin im kwōj ba, o rikaki, ikōṇaan kōṃṃane juon oktak ilo mour in aō. Ñe kwe in ilowaan ṃwiin, ña ij bōnbōn ñan jilu im kōṇaan bwe kwōn kakōtkōt ñan ijin ṃaan, kwōn kaiur. Iien edik im kadu, kwōj aikuj in kaiur ṃaantak. Anij in arro ej Anij in iien. Im kwōn kaiur ṃaantak ālikin aō bōnbōn ñan jilu. Juon, ruo, jilu, ñe kwe in kaiur ṃaantak. Come on. Come on. Come on, ña ij kōttar eok. Come on. Come on. Come on, kaiur ṃaantak. Kaiur ṃaantak, ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok. Lale kwaar kōṃṃan bwe en lōñ men eo rej dāpij eok. Jab kōṃṃan men, jab kōṃṃan excuse. Ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok. Come on, ri Kristian ro, jar ijo kwōj pād ie. Ra ma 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 te le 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 le. Ka ra ta la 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 ma so te. Kia ran ta ra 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 ba so te le te. Ko ro bo bo so te. Jesus. Jesus. Come on. Ña ij kōttar eok, ña ij kōttar eok, ña ij kōttar eok. Da ra ba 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 so te le le le. Kierandala mama mama sote. Kerendiaran baba. Ketiaran. O, kwe eo, kwe eo. Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Tara mama mama sete. Jesus. Bar juon ippān doon, kwe eo. Kwe eo kōtej im ḷap. Kwe eo kōtej im ḷap. Praise Him, kwe aḷe. Ij love aḷe. Ej tōllọk im aikuj kwe. You are worthy. Oh, you are worthy of it all. Jen lōñ ñan ṃaan, jen ba, you are worthy. You are worthy. Hey. Come on, ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok. From you all things. Oh, and to you are all things. You deserve. Come on, you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy of it all. Jesus, you are worthy of it all. Oh, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Hallelujah. Ḷoor naan in jar kein aō, aolep rein ilowaan ṃwiin. Anōk naan in jar kein, Irooj Jisōs. Ij itok iṃaan mejaṃ āinwōt juon ri jerọwiwi. Ij kajjitōk bwe kwōn karreoik eō. Kwōn kakāāl eō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwe eo kwōj Irooj, kwe eo kwōj Kiiñ, im kwaar jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. Rainin ña ij aṃ im kwōj aō. Jetōb Kwōjarjar, jipañ eō, katakin eō ilo etan Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn naan in aṃ. Koṃṃool kōn juon naan eo ear maroñ in itok im kaketak kōm im katakin kōm. Irooj, ij jar bwe naan in en jab pād wōt ilo būruōm a en mọk im kōmin mour kake. Kōmin jab bōke wōt im jijet kake, ak kōmin share ñan ro jet ipeḷaakim. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Anij Jemām ilañ. Irooj, ajewōj kōm ilo am naaj jepḷaak ñan jikin kakkije ko aṃ im kōṃṃan jabdewōt kain ṃakūtkūt ko kōm naaj kōṃṃane ilo rainin. Irooj, ij jar kōn Jetōb Kwōjarjar aṃ eo enaaj annañe kōm. Kanniin Jetōb eo aṃ, jeraaṃṃan eo aṃ eo enaaj pād wōt kōm kajjojo jān dik ñan rūtto. Irooj, koṃṃool. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok. Ak bwe tōrerein kein aṃ bwe ren ereroḷọk. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar aṃ. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen, amen, and amen. Hallelujah. Okay. Kanooj in eṃṃool ro raar kobatok ilo online, koṃ kanooj in eṃṃool. Lo kōj ilo 6 awa jota. Lewōj jeraaṃṃan ñan kōj ilo etan Rikaki Irooj Jemed im Jemed. Ṃool, kaṃṃoolol Anij, juon katak elukkuun eṃṃan. Ijeḷā ke aolepem ketak. Ekwe.